Koyanlar var. Tansır. Kerevet appak koyan. Ana jerde sur koyan jir eken. An tertin narası. А, мынау Баржоми қаласының түнгі бейнесі. Ауа деген таптаза керемет. Кеше жаңбыр жауды. Бүгін ашық күн. Біздің корпустың үстіндегі 5-ші қабатта жүрміз қазір. 5-ші қабаттың балконында жүрміз. Керемет терраса екен. Біздер кеше мынау алдымыздағы 2-ші корпусты түсірген болатынбыз. 2-ші корпус қамал бейнесінде салынған. Оған жалғас салынған, жапсарласа салынған. Мына біз қазір 3-ші корпуста тұрмыз. 3-ші корпустың 5-ші қабатында тұрмыз. Өте әдемі. Кешкі ауа таптаза. Таулы аймақ болғаннан кейін ауасы өте тамаша. Бүгін ем алдық. Көптеген емін алдық, қазір енді кешкі мезгілде дем алып жүрміз. Билет тұрыңыз. Хамам мына эсикте болгондо. Мынау хамам, массаж. Кызыл кирпичтен салынган жалпы барлык. Хамам болуп мына.